Nanye oije ontware Western. Tindahurwireyo kwonka akaba ataine sente, obusente nyowe nkaba ntaine bukye nkaba ntarikubuzabuza. Nti studio nungi erahi? Ati tokahurira ekyeshongoro kya Gravity Omutujju ekyatiine akasente nikusaasira? Nti nti okitiire n'oha? Ati ati owa owa Kandi omwa- orimba. Eh, ati omwa afande afande records. Hati, Eh, Kandi bwa hati. ni 2011. 11. Eh, nimwe bari ekyeshongoro eki. Nangwa nikibaasa kuba kiri n'eky'enkumi ibiri ikumi. Ekyeshongoro kironde It ekyesho was 2014. 14. Ekyo kyeshongoro kya Gravity na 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 yeah n'ekya hati ti- Noobaasa kitari kushanga munonga. itwe kikatuhika Shana late. kikatuhika late. Eh, kwonka nyowe We okakirora must kwonka accept. oreeba obu bakishohoza bakakishohoza ryari. Could be true. Ah, nanka mugira nti studio nungi kuza kuhikayo nshanga akasigazi kato kaka katakamanyirwe obwo ari Josted kuza kubuuza nti atiire hit ki ogu because nyowe nkaba nyenda ekintu eky'amaani manya kandi ndikwenda ebintu byangye birugeyo Nyowe mpika ahari Megadi ndamuza nawe Eka eri eya Afande Megadi Afande Studio. eh, bariku- eh, af- bakugyeta bagyeta Afande Records Afande Records. eh, gye ya Megadi Bakuba aine akanakora Megadi anyakiira ati muko muko noshusha nashwera kunuya Eh, oba namuha rwebikoona anyakiira gye agambira Geosteady bakanyiha ekyago ekyana Kyana. Ky'obwo bwire. Kwonka Akasente ziiza hati zibe zitakiri Zibe kubi zitakiri. ziija Akasente kakaba katahiremu. Eh, ziija zitari kubi maturigye manya obwe Omuntu I know. wakozire za shows. Eh, akasigazi kuntandika na- nakakangamu kakye Eh, nanka niinye namuhandiikira ebi aragambe gundi Aksamu mbwenu nkamuteera rap akeshongoro wakahurira obwire obwe Wakangamu otenki. ku namutandika nti oba nkuwe kaki nkuwe kaki oba nkuwe kaki nkuwe kaki nze omukwano gwe nina gokka nze omukwano gwe nina ng'omusingo ah ati bless Oku oku oizire nako niiwe okakayiira aho. Ku naagiire Kampala naamiitinga Aksamu Yes. yangambira ngu tweshongore omu Ruganda. Yes. Hati naija naatandika kuhindura ebyeshongoro naatandika kubiteeka omu Ruganda. Ebyawe ebi waabiire waakozire? Ebiri omu Runyankore. Okay. Hati nkwata ebi mba nimbigaita nguma nimuteerera kino bakyogera batya ekyo. Hati akingambira mpandiika. Okihandiika. Hati nimpikayo omwana ku naaherize kweshongora Josted akangya tubeless bwoyitawo toneerabira. Akaine akeshongoro ke k'okugira ntunurira ondabe munda okimanye nyine ebiwundu munda nze. Josted. Kakiri kuriya enyima akeshongoro ke Kataine kakiri. nti kandi okuri ow'amaani koine eki eky'amaani ate n'okuyitaho kizibu naye eri kijya kukwanguyira kuri oruyimba rw'okoze. Ah, ekyeshongoro nabwe tindakiihireyo marayo sente zangye bakisindika. Ahi naabandize kweshongora aho waaba nooruga aha desiti orikutembatemba hakaba hariho ekibaara obukukyeta oba kiiha, hakaba hariho ekibaara kikwasireyo ky'amaani. Nkeshongora abaabaire bariho baagira ngu waapi Tubeless kirabika baamuyimbidde manya biki, siri rwo oruyimba biki abaana batandika kuzaara Batandika- ba- bagira ngu batandika kumanyira. nti obu baazarawa kireka abantu baatiina. Orimu kukora ekintu bakagira ngu tikyawe. Bati naabakakasa. Eh, ati naabakakasa hati nanga kubakakasa ekintu oku naakihandiikire. Hati ndakakora video nabwe mangu mangu. Okay. Hati Geosteady mugira nti twena ngu ekyeshongoro n'eky'amaani. Nikyo ekyo ekyeshongoro kiriho Ekyo omu ekyo. Geosteady ekyo. Eh, nawe arimu n'okumureeba naashusha nka Mesach Semakula waaba nomuti hanu arwaho. Nomureeba ogwo omuyaaya then niwe ogwo ogwo. So amugira nti waaba Ogwo ngu owa black ogwo. Wa- Ogwe. ogwo ngugwo ogwo. Eh. Waaba nomanya ngu ekyeshongoro n'eky'amaani. Yes. Timbuija kuko nomanya aba- aba- nko- nkaba omuntu mwena omurimo gweye nanenda ku- akuhiisirize. Nobwo otari w'amaani nobwo akuguza ekibi akugira ati nikirungi. Waaba nomanya ekyeshongoro n'eky'amaani ija tuze kukikorera vidiyo. Ati vidiyo njagara okore vidiyo evaayo. Abakukwata vidiyo ez'amaani niba ngu ngu ni Haid- Haiden. Haiden akozire ekyeshongoro ki? Akashohoize ekyeshongoro kya Bugembe. Bakukyeta Kani. omwaka onu omwaka Kyanyeba. Eh, kwonka ki- n- yaakishohoze nituza Eh, kukiijuka kya Aiden. tukironde. Hati ngira nti, "Eh, nkireeba eh, video kanerugayo kuhikayo banyereka ebi- ebi- e- ezi- e- ebi- kamera ezanjegyere manya kandi hati oijuka nkaba ndigira aka kamera kariya ka Sony Ako mu ngaro. Nonda zingahi emitwaro nshanju Ah! nyine ataano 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 ojja kureeta emotoka eyiyo eh, emotoka kandi wagiiha nkayo wakawagura nti kare tujya kujya ku ataano gwa natutambuza emotoka oteekemu amashita manya biki Nyikiriza nituza kutoba ekintu. Aiden akora video yangye manya emyanya nibagipangisa hati yabusha. Obwe mugikorera Kampala ninga? Kampala Okay. Away House Kawempe ah, nza nkakwatiraho nankahi nkakwatiraho na aha ari- e- e- Kasubi. Egyo teratuuriire mwaka gwona. Ah, egi kandi hati kuriya nobaza tukagikore izooba rimwe. Wow. Wareeba ebintu Wija byarakuka. bagikusindikira. Eh, abukwe sente ngayine nka- sente zi- ziriho Ah, emyenda manya bantwara ahi bakupangisa emyenda banjweka buri kimwe Obwo kyona ni bantuninga. Geosteady. Geosteady Na arikwenda ngu ekintu kirugeyo. Eh. Wagifollowinga gye video obwire obwe mazima ekaba etari y'okuzaanisa. So Obwire obwo 2011. Aha. Ya Then ne featuring hati aho niho nagarukirize eki bakweta mangada. Kandi yo mangada neija nagitaara eva endiijo. Eh, kya mangada. Emangada, emangada nayo eriyo. Ati Geosteady mwija mukwatagana ninga? Hati Geosteady buri kuza Kampala, buri kuza Kampala nyowe nkaba nimutiina, we ni producer kandi aine n'ekyeshongoro. Kwonka we akaba nantiina ahabw'eki yampuriiremu, we ku yampuriire oku naanye nimpandiika ebintu byangye agira ati tubeless naye tikikanyeba akagira tubeless bwoyitawo toneerabira. Toneerabira. Ate nkuraba ogenze oija kwitawo mangu. Oba yari asudire. Aa, mushaho engoma ekaba erihamire mwana. Oba obwire engoma ekaba Eija engoma nawe Waheza agihukiza. kutanga kuraba. Hati kandi okurabaho omugisha maate kwingana omu arabaho. Kwonka ekikuntama n'abenzi we ku yaarabireho kandi. Yaaba niwe yaayebwa. Yanyebwa. Akanyebwa akaija Vice bamure versa. bakamureeta aha hiti. Kuba ke akaineho show ki bamureeta. Mushanga ari aha za shisha zeye nti manya nka tikyari wangye. Ki muganda wange manzi mbeera wanu okumpi. Ah ndeeba omuntu atanyineho nda nti nja kuyimba. Ah nze sibikwatamu ebyo genda obuuze eri genda obuuze eri. Eh, ndeeba omuyaye wangizire ngu obwe mpitaho simwerabira ate. Yayitaho nawe. Yakwerabira. Omuntu mutono. Eh, okiraba? Eh, kandi ogwo omuyaye mwana akazara wa ranka akakoramu kubi kandi nkamuhikirira embeera eri ngi munonga munonga. Anyeyambisa tubeless omuntu kugira ati tubeless mpayo eki ebitaano aho. Eh, egi story kare ije kugihurira mazima ayegarukyemu n'obu atakumara runyankore. Timukiganiira Ah, ah, nyowe nagira ngu tubeless ekikunkora kubi ninkisindika nka hariya nkyesaasira gayo. Nora akandabya kubi yizire owaitu tiyamba stage kandi nyowe ku nayenda mba ndi Kampala nafuna show nkanta kumuna. So kuruga nka 2011 na 2013 oba ninga 11. 14 aho Geosteady yakoreire Vayora. Mukamukikwatagana. Ah ah. Kandi nagira ngu nti mperize kuteera eki kyeshongoro niho bamureeteire aha hit. Eh, kwerize kuteera eki? Eh, Nanagira ngu n'obwa hati. Eki yakozire kiherize kuneze kukora ekyeshongoro Ati eki. bamureeba omu Yes. bagaruka bahuriraho music yeye. Eh, wakireba? Hati okashanga akarabiro na password yangye kandi mwana. Okuba kunakire kunataka kumutunga ekeshongoro ke. Konka, Akayimba kange tokasura bera ngo kawamba abantu eyo. Eyo, yeah. Hati nentambuza ekyanye nebyeshongoro byemumutamburiza. Eh, wakireba? Yarabiraho Kaba ebintu nibikira kubaho. Wakireba? Byo bibireho abeshongozi bingi ahabw'okuba ni bingi abarugire bakugira ngu bakayamba abandi kutandika kwonka ku bahikire ahaiguru babeebwa n'abandi babehakana Fik Fameica abe nagira ngu tihaine mweshongozi owamuyambire kandi tumanye ngu haine abamuyambire kumureeta. So byo nibibaho. Wakireba ekintu ekyo? So, hati aho ku oruga Kampala ogaruka ota oba noyereeba nk'orikukira abandi abeshongozi abu watsigira aha enkwataganiza ahu eyabaire etariho ahakuba bakyaza already bakaba Bakaba bakukizire. bankizire. Eh. Harimu n'abaana bato bato kwonka batakanyire. Ahabw'okuba wababuuza obu obwire tihariho abaana abato abarimu abari nibeshongora obwire obu. Ogabo kufu tukaba tubibuganira omu mabaga bamwesire naanye banyesire nari shi omuntu aine kwigura nk'ebaara ye. Ba Peace Kyamukungwire. Eh, Peace Kyamukungwire. Hariho embaga ei bamwesiremu oku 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 omu Bahima oku. Ninduga aha stage nakwata omuzindaaro nkakashanga nanye abantu nabatatiize sebo nkantangwire wateera dina okaba nogambwaho. Eh. Owa dina abantu banyeta dina abantu bagamba ekintu nakyo nikitambura.